Ketemu lagi di Emak Rempong dengan tanaman yang baru. Apa ini? Tanaman pecut kuda. Tanaman pecut kuda ini tanaman liar sing ono di Indonesia, ono ing daerah tropis. Ayo, tak jelas temeneh. Salam sehat, arek Malang, Mama Rempong, Semo. Iki jenenge tanaman pecut kuda. Tanaman pecut kuda itu merupakan tanaman liar sing iso tumbuh di daerah tropis kayak di Indonesia iki. Ndi iso karena ini merupakan tanaman yang liar. Tapi jangan dilihat wujudnya ini, tapi kandungan di dalam tanaman pecut kuda ini lumayan. Salam sehat, arek Malang, Mama Rempong, Semot. Iki jenenge daun pecut kuda. Namanya daun pecut kuda. Daun pecut kuda itu merupakan satu tanaman liar yang ada di Indonesia. Jadi di mana saja bisa tumbuh di daerah tropis ya. Nama ilmiahnya adalah Strachytapea jamaicensis. Dan ini mengandung kimia alkaloid dan glikosa. Nah, kandungan dari alkaloid dan glikosa inilah yang bisa bermanfaat bagi kesehatan kita. Apa saja kesehatan yang bisa, penyakit yang bisa disembuhkan dengan daun pecut kuda ini yang ada bunganya warna ungu, ya, karena mengandung kimia alkaloid dan glikosa, maka kandungan ini bisa mengobati amandel, radang tenggorokan, batuk, hepatitis, keputihan, dan rematik. Bagaimana caranya? Caranya kita petik daunnya, ya, petik daunnya. Ya. Kita petik daunnya ini ya, kurang lebih 10 gram sampai 60 gram ya. Kemudian direbus dengan 3 gelas air sampai dengan tersisa 1 gelas. Nah, tuh anak-anak itu nakal itu ya. Nggak apa-apa ya. Sini. Iya, kebetulan selesai daring anak-anak ini ya, bener ya, selesai daring. Loh. Nah, ini namanya pecut kuda. Ini bisa untuk batuk ya, untuk batuk, untuk yang seret-seret ini ya. Kamu punya satu amandel nggak? Ada. Bisa minum ini. Ini adalah obat ya. Caranya ya. Kita petik ini sekitar 10 atau 60 gram, dimasukkan di panci, diisi dengan 3 gelas air, dididihkan sampai tinggal 1 gelas, terus diminum setengah gelas pagi, setengah gelas sore ya, biar sembuh ya. Kamu sini. Batuk-batuk enggak? Batuk ini obatnya. Ya, sakit tenggorokan, seri-seri gitu ya. Ini obatnya. Ini obat untuk amandel, untuk batuk, radang tenggorokan ya. Jadi di rumah ditanam ya. Ya. Nah, itulah ya. Jadi bisa untuk radang tenggorokan, bisa untuk amandel, bisa untuk batuk, hepatitis A, keputihan dan rematik. Jadi kalau linu-linu sakit gini bisa diberi dengan keputihan. Kamu keputihan umur berapa kok sudah keputihan? 10 sudah mens? Sudah. Jadi kalau kamu keputihan, sini, siapa namamu? Amin. Gak apa-apa. Ini anak-anak di daerah Ngemplak ya. Kamu
usianya berapa sekarang? 10. 10 tahun sudah menstruasi. Sudah. Suka keputihan. Iya. Nah, kalau suka keputihan minum ini. Kepingin putih. Nanti di rumah ya Boleh, minum ini. Ngomong sama orang tuanya, tolong dibuatkan ya dari 10 gram atau 60 gram dimasukkan di panci berisi 3 gelas air dan disisakan menjadi 1 gelas ya. Setengah diminum pagi, setengah diminum sore. Ya, di rumah jangan lupa kalau punya halaman diberi tanaman-tanaman yang bermanfaat. Oke, pinter ya. Sekolahnya yang pinter ya. Salam hijau, arek Malang, Mama Rempong Semok. Jangan lupa halaman-halaman rumah itu perlu. Nah, ini kepingin nampang ini ya. Halaman-halaman rumah kita. Mama Rempong. Ya, halaman-halaman rumah kita ini perlu ditanami tanaman yang bermanfaat, yaitu tanaman obat. Oke, oke, ya. Sampai ketemu di video berikutnya. Kembali ke alam. Jangan lupa like, comment, and subscribe dan tekan tombol loncengnya.